Дарабаларун күнді күрәтчілер бүгін біғігі өксікілләғ өліксей атынан народ айымытын кейінігер кәлін тура бұд бұға қолбануға мен София Наумовалялибін бұ күннерге лоскутная мазайка яку тиеден выставка арылыннам, онын бүгінгі бері бітігер пейчвер, онына күбітігілақ тігі техникатынан тігілі біт оңғықтар тұстарынан әкепсек біт. Үте күннен Радамира. Үте күннен. Быйылғы бұстапқа 12 стегілін ұйтылар, оны оға жа атын сылларға тәрілі біт бұстапқаттан жа тоғыратылақ болла. Бұл бұстапқа бұтығар бейхе қа бұйыл ақы 15 күттатчы. Ол егер 15 түмсі үләті тұрды. Мәнна сүйбейке ұлыстан, екі қораттан, қатастан, онына екі үйрі қығаларын үләлдері қытындалар. Бұйыл мәнна бейхе бұл соғырын сатар ұлыстар бұд, өлі өхіметті, Мирнайттен, Дайленскайттан, Нюрингерейттан активнайды қытынылар. Онына бұл қатығы ұлыстар бұд әме бейхе қолығыр орты қалыматтан, үйе қалыматтан, мауматтан, анабырттан әме үлелерін ұтан қытынылардылар. Онтан бейхе бұйыл бейхеге бұстапқа бұд ұлыс ұраты үндіреңе болла. Бұл бейхеге бастан тұра бұд славянска культурға аналық экспозиция бұдығар. Мәнна бейхе бұл көрегі көрдің өліқіме көрадыттан яғана онына ия чимпосовтар үлелері бүкінлер боллағана емшиска культураға олығырын оңырын тахар бұд үлелерін көрегіт. Кенлер болатын опсай бұл печверк, оны квилтінден техникаға бұл экспозицияға үлелер тұрдылар. Манна болағана бұл арас материалтан қолы үлелер әп, осынамның кенелер сейтетістен, оны бұл қолуапақтан бандық жүйінерін аттыраннар, бұл бандық кәрі көстеулеғы үлелері аян тағандылар. Сәп, Радамира, көрәтшілер бітігер, аңбастан бұғарыққа бұл печварктен техника 16 үйеттен келбеттілер, оны оқа жәп, күбітілақ дегеттен ұратыта тұғы. Бағар бігі көрәтшілер біт бұстырғар, білбәт жөнеме бар болықтарын әп болыға жи? Осы тиеттімді, кенер болу асынамның материалары бұд сейттіз, құлопақ да, оны мұны аттаран жөн қаянлар бұл мәндік арағанай үші қартыналарын ғорын тағаралар, оны асынамның кенер тұқтара техникалары бұз тешкаға қатар әп. Ола та кенер бұл масынанан, елінен, тұқ баған ғоралар, стешка баған ғоралар, ол оның күнанлар бұл сығылай бір олаған үлелер болан таққалар. Бұл мәндің тұқтар бігі қалы бар арасия, де бұстапқаларға бардық бұтының болын болалар, әлдің үле болар. Онтан болағаны бігі қалы бар үлелер бір кенлерге арасия тейдіңіне, босаққа ұлыс күта арасия тейдіңіне, ұлыс үндірігіне болар. Қанна дағаны хуақ бігі қалы бар, аң дойдуға дінді көрін бігі қара бар қалы бар техника. Оны болатын бұқұрдық бейеға үсі алдантан оны Любов Кокшинева ден бәйтеме бұл таңас қырады ғынтан дегелі құқылаларын ағылан тұрғырда. Ленскайттан Елена Платонова әме үйерін әтшілерін, оны бәйтін үлелерін әме бұл маңына ағылан тұрғырда. Олі ғынтан бұйыл бейеға бұл славянска культураға тұспа экспозиция болан тұрбыта әме бейіні олы сөйірдір. Онына бұл печварк туғынан кепсі рейп болдыққа, печварк көріңі арас болар, японскай печварктен бар, традиционный печварктен бар, үті күрдік әлбәқ болар де, олардан де. Оны ола бұйыл бігеге ханға ме көріңі келерді бет, ол күрді бұл қатуға нұротыр экспозициялара. Кенер болағаны білі түйінен, терінен аттыран теге әңдері, ола та болағаны мехавая мазайка дейінсі. Бұл қырақы бұл қалбыт лоскуток терілері кенер ұланынлар. Ара ғанай бұл ғордары, мандандары бұл фигуралары ұлтағаралар. Бұл көрігі көрдік. Бұл кенер бәйлеріме білі әжек әлбіт культуралары болар, бұл құмаландары неге көрігі, таңастарын көрігі, арас ауардары, мандандары бұл мәндің деген тағаралар. Оны оланы бігі бәйбіт сақа бұт мастардары әме бұл қотығы темаң өлелелерін ұлысы бүлілілер. Оны бұйыл бігі бұл инновационны дегі көп, аңа техниканың ұғылы бұт, бұл Мария Дегтерева ден қатас мастары. Кене бұл маңдық үшігейін ұлыс үндіреңдей, бұл маңдық қартыналары оңғыран тағады. Бұл көрдік бұне таба тірейден күрген бұл көрдік қартыналары тек бітті қартынаны? Оңнық ұлыс үндіреңдей үлі,
Оно келлек келем бусап ка келлекне көрөрүн буйлага токтон көрөрүн. Бу Мария Сергеевна эссе бир үлете бутурар, түлөннөр же бу кытылга сыталлар, маны эми бу таба тиритин кырыен онна же кыбытан тик бите битти. Ага, арас техниканы мен барытым бакый бусап кине билеген не мастадар жерде бир эле ток техниканы болбакка билеген куян туттар болдулар. Хе, арас техниканы, арас материалы хаяндар бандык керек өстүлөх бу картыналар оңгорон таарылар. Хе, Ардемира же бу выставка кас чыгылганы тургай. Хан хагаланды же. Ага, бу бене бу чүбө токсуз чыгылатан халыбыта. Аны бу ый бүтөр, мусустар ый бүтөр дылы турууга. Оно тенгенен боллагана бу выставка бутугар выставка чачытынан хасын семинар болууга. Оно боллагана бу ласкуту интерьерге жондору, истенер жондору хасын бу семинарга келген каттар кытыгар ыңарабыт. Бу тох тула ласкут искусствотун тула кепсети болууга бейлери мастерде бейлерин опыттарын үлестектере. Оно то келген кыттын көрүн истин серген. Оно хасын бу саңа сагалаатчы таңа деген багалаа жонго хасы мастер класс болу 2 часттан аны келеңге демие үйөрөнүн денең арабыт. Хеп. Антан бу келер экспозиция болу бар дага культура тагасы ганнак билеген биге аны аныгылы техниканан аха бу ханга оңолу бүтүлөлөр болулар. Эптен курдук эми арас материалы, арас техниканы туттандар билеми оңроп болулар. Хеп. Быйылкы балыгынан биге атын саңа көрүнгөн килдер дебит. Эми кини бу токка печварка эми кирсер, валенди печварктен. Ага, олген выставка бу эми интерьерендей. Биге болгон мастадар бу ток үксүн бу жөгө токка образка кайылар эбит. Оңоктор оңролдор эбиттер. Аны бу кинде кайдагы үжөгөйү көрөлөрүн, кайдагы кинде бу фан токтора бу үлөнө көрдөрдүлөр. Сеп, ага, салгы же биги манна истеннеңдер битигер барабыт, бүгүнгү бери битигер кыттарылар келен атураллар, Дарья Семеновна Козлова, Сахар Республикатын народун мастары, Дарья Семеновна манна же сабыз саңа быйыл тигиллибит олонкоттон образтары, персонаждары, тикбиттери манна агалан турордулар. Өтөкүнөн Дарья Семеновна. Же бу Крадан абланга тимсүгө төлбак мастар бары, онун бу картынаны эги кайдах идеялан толкуйдан аянта хардыгыт. Оңголубут тигилибит из кохоне интерхене дептинди. Беги булана Крадан абланга ден тимсүбүт 2 тынча 15 жылга катыр төрттөн бите. Уже хүбө 5 жылга беги аны кыгын олунюга 10 жыл бут болур. Беги бу юбилей бите гарчы анам темит бу үлени тахардыбыт. Бу үле идея та булагана мига эмиске бага келбите. Колор 2 тынча сүлбө 1 жылга сетиниге оттотур быгылагыты. Колор бир түн эмиске уктан келдим мен. Эн жондоргун олонко темат үледе теликкин ден кемер хаңаттан уктан келдим. Окуну багар бу үйөтө эдиттери болуу диханыбы. Ону оюн тураттаны тоору мен бу Нургун Баатыр Баатыр историятын тугун бу олонкотун сразу кайдыра карак бар кени көстөн асты. Мун тога дитакына то багар мен хам үчүйдү билер олонкон буйру болу бүтө болу багар ол ихин болу. Муну бу жылыр үйрөн Нургун Баатыр кенегетин мен бул оксуокпун наада деген хананын оюн туттум. Туддум да аны сразу мен бээбер бар этигинан баран ол кинеем ханна бар бутун элбакты көз бүтүн мен ол эми баланы ханна тий бүтүн билбедим онтон Татьяна Николаевна айрыйдым чишилген ага эйха бар эте кинеге аны улар истеймин аны кинем миха кылам бедде аны кытары мен ровно бу хет ол же ыйга хетине отут күнүгөр эрек таймдарга барам мен бу маннык токына атрига тебри бу картиналар мен кинегеттен табытым эмне мандыктар оңотторум дейм мен аны ол же геройдор бум бу оңоттор бутум эрек таймдарга аны оңоттором барам мен баралары бийде картинаны түңөттүм аны кыргытта же бу тема үлеле кайын дейм аны кыргыттар манча койчуйду бөлөстүлөр жигине мен халыханабытым токтем мен кыйыр бутукай бап бутту дейм тоойдо гана бу
بیم اکسپریمنتاتر بولم بن نهسبلیوین سانانه تور که سانانه بلوه بیته دو آیه بیته دو یه نهبار ببر اینجا نان آنما نرت تخت نه انتریهنی جمالاره انتریهنی سوالاره انتریهنی بهارلرن نکربن هست نبند نهایی ربن اینجا نان
қолыбыры бігі хүнінен манна түйет қайысқаны тұрырды бұд. Ол қайысқалар бұд барыда инновационын айтыр. Туадырген иннегер бұл традиция өтгер дене ұлғаны күсті өттір. Олдынан баран хембер инновационын айтыр. Туадырген сайды қаяндағаны туақыры саңа қайысқалақ бұлғыттағы. Ол қайысқа бұдыр бе традиция өтін кеспекке тұрын, күн омадын алжаппаққа тұрын. Сейін бір бәйбіт сақабы жүнур сүрдәғ, чуға сүрдәғ, айылғы дұғатыр кәлер үлілері оңырын тарықтақ бұдден. Ол ұнықтын қолыры бұ инивидер көстір бұ түгінік сәтті үлі тұрыр. Онтан ортықтаты бәйім кені 15 сыллақын олығды. Бұл маны бәйім авторскай нюмамден аттывын, тоғаттырген бұ сұқынаннан маннық үрі бәйетін үрі үлінерін тахаран оны күйе тұтан оғыр тахарыды. Оғыр тахарыды қанна да қанда көстілік. Көрдерек қара көрәтшілер бітігер? Қолыбыра қас бірді бұ әрие тұту бұ барыта дегеннен тақсыр. Білен тұрманна подложкалақ, ол подложкада, ол подлож, инниганан бе рельеф юскеді бет. Қас бейді оғырық күрелі бет, онтыға бұд әмен дес. Оны күтті бұ вышывканы, аппликацияны жүрелен, оны күтті бұ иіске тұттылу атсиктері күтті көрдерін, оны художественны көрдерін, бейіманны кестені аянырды, интерьерні панолар оңырды. Бұл Барытын бір бүгіннен тағарды бұд мен үксін ғруппам оны кейіннен кәлін жарықтанар. Оны үрдіған бәйбәлерін күтті үллігін нәчі әйләғ бәйті класс күрді болан тақсыр. Ені өнен оны ғруппаларын күтті мен эксперименін ғырабын. Онын бұйылғы жылдағы олық ағая құнықтағы төбіп бүт эксперименті, олықан эксперименталіне үлі бүттімігі. Қас бедетін көрді құтыны бұл опсаяттағы бөлілер көміс күн ұғырдыра дейін. Онын қас беде кеге, қас беде түгірік ойуыны көрді ғана білін тұра сайыңы көміт барақсан арас күстілерін көрін тарын сөп. Сәп, онтын жабу қаппақчыны беге өбігілер бет туыстан оңырын тағары реп болақтарыдам, әйге жа бұ сүкінаттан текпекетін әме көрі бітті. Туысқа, туыс үлілерге мен наға олыған тапталлақ бұн, наға жарықтан ұқпын бағыры бұн әрі-әрі бейім өйдіңін білгеті чуға хабаққа жабын олғынан баран қаппақчаны таңыз болуын әме сөп әдеңі мен қаппақчы бұл қаппақчы анын ұғырын наға сөбіләмін қайдар бұл күстағы жаңы, сен күстағы жаңы, қайында мәні көбір бар бұл ұқтағы бұл өден санаттан бұл қаппақчы ұйудың аны бейім жүйігін тәртімсіп. Бұл мәні болғаны ұстығы дентті сүнінен тұтылын кеспеппін, олық кеспеппін әрі бұғытын мен біл көбір күрдік көнігіні бұн. Ол ғынан баран қас бейді ұғырбың келері бар бүдемен мәні бір сұйлай таңызға, оңы бұғынның ике ол күрі арас өңнеғы күрдіңнері күбітілің, қабыты күбітілді оқ келеріне. Оны қайдақ тақсын сөбі бұрғыдабы күрдік тарыққа сөбі үйдені Онтықым те бұл бүтәхік көшісі ұманнық тұрыр, тұн бұстапқыларға хеджерінен көрді қағы білілер ағай. Сәп, онтым же бұл сақа серін отонлорын әме же бұл олыс жүгейдік, оңыр бұл күтін, текпекетін көрәбіт, бұл техниката қандығы Людмила Петровна. Те бұл ме эксперименталны үлі деққы, бұл манна деқы бұл тұйлақ та теге бар, аппликационы да техника бар, оны білінгілі әтірді 3D формат дені әме келілер дейді. Бұл әме көңілінер приемнер барда мен әме тілінік білі образына, кей образына мүшлене дейінің. Ол оны сайынларыға нәчуге үлілерден, бұл ортада барда емін оның фантазийіне үліден. Онтан тас өттін бұл серийіне үліні тағарарға бардын бір қалыпқа келілерін, оны күтті бұл бұл бейті тұспа көбірді күлірдік болуын сөп. Қас бейділері тұспа панноуды болуын тақсалылар. Ені оның оңыр бүтші мұрқыл бұл бұхірді өтші бейлергер өйді бүл жейгер Жан Сергей күрір үлілері болуын тақсалылар. Ачы едірді құлы бұр сүгінлері бұқырдік жа қаллан көк сүгінаннан бұл ұлақан кінатик пекет кеге көрін үйерер, астынар, онына саңаттан саңа идеялар өскен тақсалылар. Онтан жа бұққаңа сөтті бүтігер көрдіқ бүтіне әйге жа манна арас тигилер сумкалары урбук тик агалбыкыт бу эмеде уратык үләләр булалар ди Людмила Петровна.
Bu bulana ite pandemiyenine sağlamıta. Bu mannık emesana. Bile pandemiya kemigar ujaltığı kütçir, bebeğini kürsü soğuk bolar, qaydır kırstını ülete, kırstın, beyni kırstın, naha küşkü turbut kemigar. Bile oların eren, aray tağız bütün beri olur bu pütel bak, tel bak kırhık bar. Ол кырхыктан кырхыктары уже кайрым боллар барытын бек кубырагарым ду тухы ке туханын себебите ду ден толкыттан олорон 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 баранары мен оор оңорокпун барды анын бу үле таксыбыта бу самай бастыкынын элеңке бери эте күнсө жайы ден аттах аны ан бастан ти бир уютунура оңорон көрөм барымын насы билетим арай бу маннык тиги бу саңа нема бул батах жиңе бияка көстөрү левстык соединение ткани встык тен техникалык бар аны булан шуй байтык би токтобут кулбура кесиң кистен барамыт олок оңордук бутуна туу бар тарык түшүп колобура бу маннык уюуну буса саңа уюу бар Bu manıttan meğe sumka taqsanıp kelekti. Bu kırhıgı beğe eminna tuğuk kürtük. Kürderi kırar. Detaylarının bütün nötüngetten qaydaq jühü yokpın bağırır bunun. Bu manlık oyulan taharın barımı. Men kendini tigen sederiden seterim berdiq bini. Bu etek vitrinağa bar. Vitrinağa köstür. Onkalar kudu bulan taqsıqtaq. Bu manı eder tıçı tanırın sep. Oğuzku, ulaqan ıskola doğuların oruqtırın sep. Onlar ulaqan can sürdüğünü ülüyen turan oruqlar. Onan bir iki xayısqanı kürdür deyit. Manı kergelleri, onu sumkaları. Bu sumkaları bula bu habıssana bastı kığılın. Bu техниканы багылабыт кыргыттарга ары улахан форматта бердим. Колуры кергелин барда кырын тантаксыр бит боллактырны, оңгулдыр бит боллактырны бу манна ары улахан докторны анан эме манна же художественный сокондор денер балар ол сокондорун бартын тутугунларын туран баратын баһаран туран ким тухка сыйга калты туттарын кратык салаем беренигинен оран тахар бутпут хуманлык сумкалар болон тахстылар. Людмила Петровна, маннажа исинер кыргыттарын эме келсен тураллар, бу сакалы таңастарын эме же олус интерегине ди, кыргыз билектик тик пиккит маннажа бу карадагынтан бу курдук оордары киллеренгет ситерен которон бербик. Бу бихи үлөлөр би бир тек кетенчи кылактын сагаланын оңгулуп үлөлөр же түмүктөрүн көрөндөр. Билин бу мандык тиге жетебит. Бу булланы бир коллекция оңурдуп. Би тогу кетер таңас бытыр. Бу мандык бебит сакалы элементтер бүтүн өтүн Киллер бит, жилетка болны дегелер, токарастан дегелер. Бей болан ары деловой варианы, оны кеге маннык официальный тухтырга тәрәгенерген кетен сөптеген олыны қайдақ оңырық сөбе денемін құлыры Альбина Семеновна Дечковская чүріп чулуырта мастер кітті. Кәпсеп бит, оны боланы кітті істейбеді мүмкеніне. Кәлін кітті ғынды, оны ка барағанды. Денмен қайдары мастердір кітті құлыры санаатынын хажидык өйдөстөкпүнө теңел эле якпин теңе хаякпын багырабын онун проекттер келдер ачмын два мастера ден хеп проекти олон курдук ону Альбина чесе биле хам барын бастыкы барыл биле туун эскестерин оңорп олем би быйылгы былырын хүрбөсү лаха Москва болбут эти этнората ден международный конкурска именно этнические мотивы в современном костюме номинация бу кыйла туралларсы именно бу костюмдери ол жюри жана единогласно начи дүксө билендер именно решение тен билендер уну этнические мотивы на күшке келер денер онтан хөбләнер бербит бербиттер анын бу маннеме көрөргө курдук ки аңардас кускунаннан бу барда сукуна таңастыр эп онун эре муңурдан макка өсө огуру бен беребит кыл эбен беребит шептер эти аныгылы материалда таңга келлектен этиндик современный кылыбыра таңастырды харыкка шептен бу этнический таңаска келлери эти кескиллер сол
Людмила Петровна, тонже бу муннука көрдөк бутуне, эми арас техникадан тигилибит кергенлер баалар жим. Ону же биги көрөчүлөр бит бу быстапка келлектерине бейлере көрүктөрүн сөп, бүгүн кепси битигер биги биреме бит түмүктөнөрө бу тийен келле. Ону хаже бу биги көрөчүлөр бит суруй биттар, ити үлөлөр атыланалар до олус үчүгөйдер дендер Людмила Петровна эйттенип биттар. Бүлелер өтті бі экспериментальны ден олата бидді тен ұрығы. Мен бұлан құлы бол бәйім үшқтол кейі болырым бұтынан бұ бағалақтыр бұрылырғыр үйретебін. Кенағыз кетін біге араға бұл түмсінен ұжы бұл техниканың бағала бұт қасты целый группа бар, даже қасты группа бар. Олар ол ең көмілгенлерін ұжы мастер-кластырғы бұрық бұтын дөсеп әбеттуден. Біге бұрғанға оны найқыға ұсалдың ұлығығыр, оны мастер-класы білген түміктер балылар. Көстелер, әп мен ұнтынна үйрәбін. Оны кенағыз кетін, оны кентерес бар болығына бігі, оны тәрәндіргі тұқпыдың сөп. Сәп, Людмила Петровна, әйе қамақтана бұд. Күрдікті дағыны бүгінгі бұстапқаға кәлемет бігі олыс кәрені саңаны көрді бұд. Бігі мастардар бұд жәм, бұ саңаны келлерін әйелерін керек сәті бұд. Онан әйге мей кәлеңіт бұ тәрәхіні көрерің. Лети мен София Номова, онна оператор Артем Алексеев. Кірсі қадірі.